En lot bilten an Kreol pour sa Lendi, le 30 Avril. Nou konmans avek bann gran tit. Sesel i pei dan lemonn ki annan en pli o proporsyon dimoun ki adik lo eroin e kot lakantite dimoun ki servi eroin in double dan sa dernyen 5 an. Rapor spesyal Oditer Zeneral i montre ki move planifikasyon lo Stad Lanmizik i rezilta sa retar dan son konstriksyon. Propozisyon pour annan en travay konzwent ant Legzekitif ek Lezislatif pour ki bann prozedlwa pa tarde letan i vin devan Lasanble. Nouvel an detay. Rezilta en resers ki'n fek pibliye i montre ki Sesel i pei dan lemonn ki annan en pli o proporsyon dimoun ki adik lo eroin, kot pandan sa dernyen 5 an, lakantite dimoun ki servi eroin in double. Sa bann rezilta i sorti dan en letid ki Lazans kont Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon in fer pour kapab etabli vre sitiasyon drog dan pei, e rezilta sa, travay lo en progranm pour rod solisyon. Sa letid i montre ki aktyelman i annan plis ki 4500 adik dan Sesel. Letid ki Lazans kont Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon in fer i konfirm en sitiasyon ki lontan pei pe fer fas avek. Sa i lefet ki drog i en gro problenm dan Sesel e lakantite dimoun ki pe servi drog pe kontinyen ogmante. Pandan sa dernyen 5 an, lakantite dimoun ki pe servi drog in double pour ariv plis ki 4500 dimoun, e sa i reprezant plis ki 5% popilasyon, en sitiasyon ki tous preske tou fanmir dan Sesel. Sa survey i montre en kantite keksoz vreman enkyetan. Premyerman, i montre ou ki kantite nou bann zenn ki'n pri dan ladiksyon eroin. I montre ou lezot problenm ki annan dan nou sosyete. Par egzanp, kantite sa bann manrmay ki lo eroin, apepre 61%, zot pa'n fini S5. So, i montre ou sa problenm dan lekol. En kantite zot in ganny abize, preske 45% in ganny abize anba laz 15 an, par zot paran, par zot frer, par zot ser, par zot boper, etsetera. Zot in ganny abize seksyelman. Ou war, e i annan bann manrmay, depi laz 8 an, zot pe ganny abize. En kantite keksoz ki'n ganny resorti dan sa survey ki nou le, nou pou fer li vin pli piblik, pour dimoun konpran kwa ki pe arive dan Sesel ozordi. Ki kalite problenm ki nou annan ki pe enpakte lo sa problenm drog. Nou, bokou dimoun i le en solisyon. En solisyon right away. Me pour napa en solisyon right away, toultan nou pa rezoud plizyer lezot problenm dan nou sosyete. Sa resers i montre ki laplipar bann dimoun ki pe servi drog, 85% zot i bann zonm ki aze an mwayenn ant 20 a 29 an. Sa letid i osi montre ki en pti pe plis ki lanmwatye sa bann dimoun i bann zonm tousel ki pa pe viv avek en partner, me sa ki enteresan, se preski de tyer parmi zot i annan zanfan. Sa resers osi montre ki laplipar dimoun ki servi eroin i konmans zenn, menm avan laz 17 an. Mon pa krwar se akoz zot reste zot tousel ki zot servi eroin. Mon krwar it's the other way round. Bokou zot ti dan bann relasyon stab. Si ou get statistik, apepre 70% zot ti annan en madanm, ti annan en girlfriend, e ti annan en zanfan. Me apre ki zot in konmans servi eroin, tou i tonm apar. Ou war, zot girlfriend i kit zot, pa zot vol zot girlfriend, zot fer kantite bann keksoz ki pa byen. Zot negliz zot zanfan, etsetera. E la ki zot konmans viv zot tousel. La ki zot konmans viv lonely. Akoz kominote i konmans rezet zot. E pour natir sa adiksyon li menm, i fer ki zot annan kalite lavi. Sa letid in osi montre konsekans ki adiksyon drog i annan lo lasante. 8% bann adik ki servi drog eroin i enfekte avek HIV, en pti pe plis ki en tyer i annan epatit C, e 7% i enfekte avek toulede maladi. Sa an rezilta sereng sal ki zot partaze antre zot. Mon krwar sa kriz in depas nou konman en nasyon, e akoz ki nou pa'n le fer fas ek sa problenm, e par lepase nou'n met en kantite lanfaz lo pini, pini en manrmay ki servi eroin, pini en manrmay ki servi kanabis, olye ed zot, sa problenm in vin gran. E aprezan nou pa ekipe, nou napa ase sant reabilitasyon, nou napa ase sikolog, nou napa ase dokter, nou napa ase nurse, nou napa ase counselors, OK, pour deal avek sa kalite problenm. I vreman en problenm masiv. E ler ou konpar sa statistik avek lezot pei, en keksoz ki sorti kler, se ki probableman Ozordi dan lemonn, Sesel i pei kot ou annan plis adikt eroin par tet abitan ki nenport ki lezot pei. Sa letid in konsantre lo sitiasyon dan bann geto, parey dimoun i dir, kot dimoun i al pran drog, ki fer ki i pa'n kouver larestan dimoun ki servi drog e ki pa neseserman al dan geto. Menm sa, i donn lotorite konsernen e pei an zeneral en apersi latas ki annan devan zot. Swe Lazans Prevansyon Reabilitasyon kont Drog, se ki sa bann statistik i ava ed zot kapab konmans entrodwir bann solisyon targete ki enkli terapi lo nivo kominote e osi bann sant reabilitasyon. En rapor spesyal fer par Oditer Zeneral in dir ki retar pour fini konstriksyon stad lanmizik an vil i rezilta move planifikasyon depi son konmansman. I osi rezilta bann sanzman ki'n ganny entrodwir ofiramezir ki sa batiman ti pe konstri, ki'n ogmant pri konstriksyon par plizyer milyon roupi. Travay in arete pour le moman lo sa batiman e bann partner konsernen pankor kapab tonm dakor lo en dat pour fini konstri premye faz sa proze. Lenpresyon ler ou pas obor sa batiman, se ki'n sezi. An realite, se sa ki'n arive. Travay in arete, konstrikter in kit louvraz dan semen, pa par ekspre, non, i napa swa dan sirkonstans aktyel. Akoz sa proze, dan en rapor Oditer Zeneral, in mal ganny zere depi son konmansman, ler i ti ganny konsevwar ziska ozordi, nou pa kapab dir finisyon akoz i pankor fini. Sa i en proze Konsey Nasyonal pour Lar ki ti ganny propoze an 2014. Lentansyon, sete pour konstri en stad lanmizik avek bann fasilite de baz ki ti pou kout en pti pe plis ki 5,154,000. Sa ti pou premye faz, ti pou konmans servi e bokou pli tar, ti pou annan faz 2 e apre faz 3. Me pa bokou letan pli tar, kliyan, dan sa ka Konsey Nasyonal pour Lar, an Oktob 2015, ti fer serten lamannman pour fer sa batiman vin sa ki zot ti dir lo standar enternasyonal. E sa bann sanzman ki ti ganny aprouve ti pou ogmant premye faz sa proze par plizyer milyon, plis ki 13,529,000. Larzan ki ti'n bidzete pour sa proze an Zen 2015 ti 6.5 milyon roupi. Vwala kot problenm ti agrave. Sa bann lamannman dan proze pa'n pran an kont sa ki dan konstriksyon i apel en bill of quantities. An dot mo, en plan travay detaye, lo travay an plis ki annan pour fer, konbyen i pou koute sa travay, dimansyon e lezot detay ankor, tousala ti sipoze dan kontra avek kontrakter. Dapre rapor Oditer Zeneral, ti annan sanzman konsiderab konsernan tournir son twatir, bann akseswar tel konman air condition, kab, fasilite twalet, pa ti'n ganny byen planifye, touzour dapre sa rapor oditer. Swivan laprouvasyon par Procurement Oversight Unit, proze ti ganny met lo tender an Novanm 2015 e kontra ti donnen avek en lakonpannyen ki ti'n ofer en soumisyon mwen ser, en pe plis ki 11,048,000, e sa sete Allied Builders, touzour an Desanm 2015. Travay ti sipoze konmanse Zanvye 2016 e fini an Oktob 2016. Rapor oditer i dir ki pandan enplimantasyon proze, plizyer nouvo eleman ti ganny entrodwir ki dapre kontrakter ti'n ogmant pri konstriksyon e kontra pa ti'n fer provizyon pour sa. An gro, ti napa mekanism ki ti'n prevwar pour rezoud bann problenm ki ti'n leve an rezilta bann sanzman avek striktir sa batiman. Pa fini, rapor Oditer Zeneral i azoute ki miting ki ti sipoze fer regilyerman pour fer sir ki proze i deroul byen pa'n fer, ti annan en mank koordinasyon parmi bann ki enplike dan proze. Etan donnen ki larzan in fini pour konplet proze ki reste pour fer, kontrakter in aret travay, i pe egzize ki i ganny peye pour travay ki in fini konplete e ki ariv en pe plis ki 2,901,000. E rapor oditer i averti ki i kapab menm annan en logmantasyon ankor dan kou konstriksyon akoz retar ki'n annan. Kontrakter pe dir ki sa i pa son lafot, amwen byensir ki sa problenm i ganny rezoud dan en fason amikab. Dan en miting ki ti fer le 9 Zanvye sa lannen, bann konserne pa'n kapab tonm dakor lo en nouvo dat pour fini konstriksyon, menm si Allied Builders in propoz dat le 31 Me sa lannen. Dan son rekomandasyon, oditer in propoze ki sa mekanism ki Minister Finans ti entrodwir an 2017, Public Investment Management Policy, oubyen Polisi pour zer lenvestisman piblik, son manda alors i devret ganny ranforsi pour li kapab swiv bann gran proze piblik a tou staz, depi konmansman ziska finisyon. Komite Lasanble ki regard bann prozedlwa oubyen Bills Committee pe sizere ki i annan en travay konzwent avek Legzekitif pour ki bann prozedlwa pa tarde letan i vin devan Lasanble. Tyermenn sa komite, Bernard Georges, ti pe donn son reaksyon swivan lefet ki selman trwa prozedlwa ki'n pase ziska prezan, menm si Legzekitif in fini donn Lasanble lalis en karantenn prozedlwa. Lasanble Nasyonal in resevwar lalis en karantenn prozedlwa pour lanmwatye sa lannen. Sa i swiv demann ki zot in fer avek gouvernman pour ki Lasanble i omwen annan en lide ki bann lalwa ki zot pou ganny demande pour aprouve. Me malgre ki Lasanble i resevwar an mwayenn de prozedlwa par semenn, ziska prezan zot in aprouv zis trwa. Tyermenn komite, Bernard Georges, i dir rezon prensipal i ki parfwa i annan tro bokou lamannman ki Lasanble i bezwen fer dan prozedlwa. Sa i tris. E i en keksoz ki dan nou rapor, Bills Committee, se en pwen ki nou fer sorti sak fwa. Dan bokou ka, bann bills ki ariv devan nou, i annan plen defayans. Defayans striktirel, defayans langaz, e menm bann pwen fondamantal ki nou, ler nou regarde dan Bills Committee, nou vwar ki i pa ti devret. Alor, dan serten ka, kot napa tro bokou lamannman, nou fer sa. E la, par egzanp, nou pral fer enn kot i annan senk, sis paz lamannman ki nou pe propoze. Donk, preske en lamannman dan sak seksyon sa bill, ki bokou. Dan serten ka, nou'n fer telman demann avek minis ki zot in prefere retir bill, re al etidye e refer. Parmi sa bann prozedlwa ki devan Lasanble, ki annan ki depi lannen pase, i Access to Information Bill, akse a lenformasyon. Sekreter Prensipal Departman Lenformasyon, Dennis Rose, i dir sa i en lalwa ki piblik pe espere. I annan sa koze toultan ki lenformasyon pa neseserman lo bann departman gouvernman, bann lazans gouvernman, etsetera, i pa neseserman ganny pase avek piblik. Ou konnen i annan de laspe la, i annan laspe kot nou konsern PR, public relations, sa i piblisite oubyen bann travay ki bann minister i fer, ki sa bann dimoun PR i sipoze met a laporte piblik. Me sa enn la, i al en pe pli o fon li, en. Li, tou bann keksoz, i konsern tou bann public body, savedir bann lazans gouvernman, bann departman gouvernman, bann lenstitisyon ki ganny kree anba Konstitisyon, ki pran larzan gouvernman, i konsern menm bann sosyete sivil, konmsi tou bann dimoun ki servi larzan gouvernman, i ganny konsidere konman en public body. E li, sa lalwa, li, sa ki fer li diferan, se ki li, i annan en serten kantite lenformasyon lo sa bann lazans e departman gouvernman ki fodre ganny pibliye, sa ki nou apel proactive publication. Msye Georges i dir ki parfwa bann manm komite i kapab pran ziska en zour antye pour konsider en prozedlwa avan ki i ganny prezante avek Lasanble antye. Apartir ozordi, dimoun ki annan okenn konsern e konplent konsernan byennet travayer etranze dan pei pou kapab kontakte bann zofisyel lanplwa lo en laliny telefonn nenport ler. Sa lanons ti fer par Minis pour Lanplwa, Imigrasyon e Leta Sivil dan son premye konferans lapres ki'n fer depi ki'n pran son pos. Lakantite travayer ki annan Sesel pe kontinyen ogmante anmezir ki pei i kontinyen devlope e kree bann loportinite lanplwa. Malgre priyorite i reste pour Seselwa, i toultan annan serten plas travay ki anplwayer i bezwen al rod travayer aletranze pour ranpli sa bann pos. Minis pour Lanplwa, Imigrasyon e Leta Sivil, Myriam Telemaque, in ozordi lans en laliny telefonn ki tou dimoun, enkli bann travayer etranze, i a kapab servi pour raport okenn aksyon ilegal ou labi ki pe ganny komet kont bann travayer etranze. Nimero pour dimoun kontakte i 4303 930. Lanons Minis responsab pour Lanplwa ek Imigrasyon i vin anviron de semenn apre ki annan serten ka labi kont serten travayer etranze, sirtou dan konstriksyon. Avek nou resours limite, sa hotline i ava en lot fason pour nou vitman resevwar lenformasyon e aksyonn lo bann konportman ki pa dezirab. Nou pe kont lo sipor tou manm piblik pour donn nou en koudmen pour aret bann aksyon ki pe fer ditor nou frer ek ser e osi nou pei. Minis Telemaque ti osi dir ki pli tar sa lannen, son minister pou anons serten sanzman konsernan sistenm kota travayer etranze. Mon minister pe travay dir pour ki Seselwa i okip bann pozisyon supervisory e management. Nou'n fini diskit avek nou bann partener lo sa bann propozisyon. Sa i konsern prensipalman: enn, lafason pour lorganizasyon donn plis sipor Seselwa ki understudy en travayer etranze. De, tou pozisyon ki ganny advertise i bezwen kler e annan ase lenformasyon pour ankouraz Seselwa pour apply, sinon zot pou bezwen re-advertise. Trwazyenm, pour ki plis anplwayer i soumet kontra travayer etranze kot Minister pour ateste e pour kondisyon travay sa bann travayer etranze i anliny avek Lalwa Lanplwa. Katriyenm, pour bann gran lakonpannyen konstriksyon i entrodwir serten mezir pour asire ki zot travayer i travay e reste dan bann kondisyon konvenab. Minis Telemaque ti osi fer sorti ki tre byento son minister pou prezant gouvernman avek propozisyon pour etabli lalwa konsernan travayer domestik. Sa nouvo lalwa i a permet sa kategori travayer ganny en pe plis proteksyon dan zot landrwa travay. Minis Telemaque in osi dir ki in prezant Konsey Minis nouvo lalwa pour bann travayer stevedores. Sa lalwa ki pou vin an fors demen le 1er Me, i a permet bann stevedores benefisye plis an term zot kondisyon travay. Nou antisipe ki avek tou sa bann nouvo lalwa, travayer dan Sesel ava travay dan pli bon kondisyon e ki zot ava kontribye plis anver prodiktivite zot lorganizasyon e pei an zeneral. Pandan sa rankont, Minis Lanplwa ti osi koz lo nouvo lalwa konze maternite ki'n ogmante sorti 14 semenn pour vin 16 semenn e konze paternite sorti 5 zour pour vin 10 zour. E Minis Telemaque in osi anonse ki zot in fer rekomandasyon avek Konsey Minis pour ki bann travayer stevedore i ganny zot konpansasyon apre 7 an ki zot in travay. Nou pou annan plis detay lo sa size dan enn nou bann prosen bilten. Prezidan Danny Faure in dir ki gouvernman i reste angaze pour amelyor byennet lafors travayer dan pei. In dir sa dan son mesaz alokazyon lafet travayer demen, le 1er Me. Prezidan in dir ki gouvernman pou kontinyen travay pros avek bann linyon travayer pour protez e promouvwar drwa travayer atraver bann polisi e lalwa. Prezidan Faure in osi dir ki gouvernman pe fer son mye pour fasilit akse bann dimoun ki pa travay, me anvi travay avek lanplwa, enkli bann zenn, e pour devlop konpetans bann travayer pour ogmant nivo prodiktivite. Prezidan Faure i dir ki le 1er Me i en zour pour selebre lakonplisman nou bann travayer, zot bann travay dir e sakrifis ki zot fer. Bann travayer ki kontinyen persevere pour prosperite zot fanmir e pei. I osi dir ki i en lokazyon pour osi rekonnet kontribisyon enportan ki nou bann sitwayen ki'n pran retret in fer apre bokou lannen travay. Prezidan Faure in dir ki pei in fer gran progre avek en bon performans makroekonomik an 2017, avek en krwasans plis ki 5%. In fer remarke ki depi 2016, lakantite dimoun ki pa dan lanplwa in redwir sorti 4.4% pour ariv 3.7% ozordi. Prezidan in dir ki devlopman ekonomik pei i rezilta direk langazman son lafors travayer e ki i esansyel pour nou kontinyen travay dir pour konsolid sa ki nou'n akonpli. Tenm Lazournen Travayer sa lannen i Travay dir ozordi pour en meyer lavenir. E anliny avek sa tenm, Prezidan in demande ki nou delivre nou mye ozordi pour asir en lavenir briye pour nou menm e nou zanfan. Prezidan in fer remarke ki nou pe viv dan en lepok kot i annan en kantite loportinite e osi defi, e demann nou pour sirmont sa bann defi ansanm. Prezidan in dir ki gouvernman pe fer son mye pour fasilit akse bann dimoun ki pa travay, me anvi travay avek lanplwa, enkli bann zenn, e pour fasilit zot aziste avek lemonn travay apre ki zot in fini lekol. Prezidan Faure i dir ki gouvernman i reste angaze pour amelyor byennet lafors travayer dan pei e ki pou kontinyen travay pros avek bann linyon travayer pour protez e promouvwar drwa travayer atraver bann polisi e lalwa. In dir ki gouvernman pou kontinyen elev nivo konpetans bann travayer pour ogmant nivo prodiktivite. Prezidan Faure in, de lapar gouvernman, swete ki tou travayer i fet zot lazournen dan lazwa e an sekirite. Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer, Antoine Robinson, in dir ki fodre anplwayer i annan en dyalog tre serye e senser avek zot travayer pour ki konsern sa bann travayer i seryezman ganny rezoud o pli vit posib. E lo son par, Sekreter Zeneral Linyon Travayer, Peter Sinon, li in dir ki menm si pri lavi i ankor en defi, sa pa devret anpes bann travayer kontinyen travay e ki sak travay i devret ganny valorize. Sa de lorganizasyon in dir sa dan zot mesaz pour mark Lafet Travayer demen. Dan son mesaz pour mark Lafet Travayer demen, Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer, Antoine Robinson, i dir ki selebrasyon kontribisyon bann travayer tou le 1er Me i en eleman enportan dan lavi tou travayer. I dir ki pour annan progre e devlopman, fodre ki annan lape endistriyel dan tou biznes e pei an zeneral. Pour sa arive, tre enportan dan sa dyalog ant bann anplwayer ek zot travayer dan bann landrwa travay pour adres bann konsern travay. Apre tou, en lanvironnman travay desan pour anmenn plis prodiktivite. Msye Robinson i dir ki i senserman mazin e solider avek bann travayer ki'n perdi zot travay pour bann rezon ki an deor zot kontrol, e nou demande ki zot a ganny tou sipor neseser pour zot nobou ganny zot bann benefis e retrouv en lot travay dan dinyite o pli vit posib. E pour bann ki pe rod en lanplwa, ki zot a nobou swazir enn ki zot kontan. Sekreter Zeneral Linyon Travayer, Peter Sinon, i dir ki bann travayer i merit anmize, me reflesir lo sa ki zot in prodwir pandan sa bann letan ki zot in travay. Nou, pour nou travayer, nou'n vwar ki marse in vin en pe pli lib, globalizasyon in antre, sa ve dir i annan bokou dimoun pe sirkile, en bann pe vini pe travay, e pri lavi. Pri lavi i ankor en defi, i en defi dan nou ankadreman marse lib. I annan bokou konsern, me i annan pa bokou ki in ganny fer pour adres sa issue. An vi ki nou pe annan nou Lafet Travayer, anmize, me avek bokou refleksyon. Bokou refleksyon ki si nou pa prodwir, si nou pa prodiktiv, i annan lot dimoun ki kapab vini pran nou travay. Nou bezwen donn travay son valer ki merite e fer sir ki nou tenir nou travay e nou osi nou become, si oule, as competitive as tou leres ki anvi vin Sesel pour travay. Nou reste lo size Lafet Travayer, e nou osi annan mesaz sorti kot CEPS, platform ki regroup sosyete sivil. Chairman CEPS, Jude Fred, in dir ki sa zour travayer i reflesir lo kontribisyon ki zot fer pour byennet lasosyete e lemonn an zeneral. I demande ki i annan refleksyon lo konsep travay desan pour tou e saler apropriye ki pou anpes travayer reste dan lapovrete. Chairman CEPS in dir ki enportan pour bann anplwayer fer en zefor spesyal e get kondisyon travay zot bann anplwaye. Msye Fred in osi demann bann travayer pour donn zot mye, pour azir responsab dan zot landrwa travay e fer zot travay byen. In swet tou travayer en bon lafet. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, i osi swet tou travayer en bon lafet dan linite e solidarite, e osi bann ki'n pran retret akoz in dir zot in osi fer zot kontribisyon. Dan son mesaz, dirizan LDS, Roger Mancienne, in dir ki konman en parti politik, zot renouvle zot langazman anver lazistis sosyal pour pouse pour benefis tou travayer, ki zot ganny en saler ki zis, zot kondisyon travay i akseptab e ki i annan loportinite pour tou servi zot konpetans e talan dan meyer fason ki posib. Msye Mancienne in dir ki Lazournen Travayer i onor tou travay onnet ki kontribye anver byennet bann endividi e pei. In dir tou sa ki kontribye i merit ganny respe e apresye, me in deplor bann aksyon ki afekte dinyite e drwa bann endividi. In dir ki LDS pou kontinyen lite kont bann problenm sosyal ki nou fer fas avek, parey ladiksyon drog, vyolans domestik e kriminalite parey vol ki aras bann dimoun sa ki zot in travay dir pour gannyen. Nou annan en lot nouvel nasyonal. Prezidan Danny Faure in apwent Msye Gustave Delpech konman nouvo sef egzekitif L'Union Estate. Msye Delpech i annan plis ki 20 an leksperyans dan sekter lagrikiltir. In travay pour 13 an konman manager prodiksyon pour Lakonpannyen Devlopman Lagrikiltir Sesel e osi travay dan lakonpannyen lagrikiltir prive apele My Farming Company ki baze Pointe aux Sales e Au Cap. Msye Delpech in osi en konsiltan prive pour plant e elevaz zannimo. Lapwentman Msye Delpech konman nouvo sef egzekitif L'Union Estate i pran lefe demen, Mardi le 1er Me. Se sa ki nou annan pour zot dan bilten an Kreol ozordi swar. Mersi pour swiv e bonswar.